Сегодня отчетный концерт вокалистов школы крымско-татарской музыки. На сцене более 50 человек. Старались исполнить только наши народные песни. Также были авторские песни в живом исполнении с музыкантами. Это большой труд. Заниматься музыкой было моей мечтой с детства. Сегодня были одни позитивные эмоции. Не, мо не могу описать словами, как, насколько я был рад. Men pek sevem yırlamağa. Böyle kibi mektepler bizde daa çoq-çoq ana Vatanımızda olsun da, bizim balaçıqlarımız bizim sanat, medeniyetimizge toqunsınlar da. Bu mektep balalarımızğa eñ eyi şekilde tesir ete, çünki olar mında em milliy avalarımıznı, em de milliy yırlarımıznı ögreneler. Pek çoq ğururlandım, canım açıq oldı. Men bilem ki, bularnı körgen soñ, bizlerden soñ kelecegimiz bulardır.